За мир без нацизма, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстон бацархайдта ӕппӕтуӕрӕсеон телемарафоны. Неонацистты амӕттӕгты ӕрымысыдысты минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Ирон театры цур фӕзы концертон программӕйы архайдтой республикӕйы сгуыхт артисттӕ, культурӕйы зындгонд архайджытӕ. Репертуары сӕ се ппӕтӕн уарзон композицитӕ, хӕстон тематикӕйыл зарджытӕ. Мадзалы архайджытӕм республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй фӕсидт хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Сейчас многие наши ребята борются за справедливость, участвуют в спецоперации на Украине. Мы знаем имена тех, кто, отстаивая интересы России, пал в борьбе с нацизмом. Потеря каждого парня – это большая и невосполнимая утрата для Осетии. Боль, благодарность и память о них в наших сердцах. Это наши герои, которые ценой своей жизни показали, что такое истинный, верность, честь, патриотизм. Светлая память им. Мы гордимся и говорим спасибо нашим отважным бойцам, которые сегодня продолжают сражаться с честью и достоинством.